Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning January shata 23 ya shana shiga ni hpe ngai shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina Manmaw mawdaw lam lapran, Japu lai, Sama lam numshe mayan hta January 23 ya jahpawt, hpyen shamu shamawt hkawm wa ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni ang katut gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Gasat gala majan byin ai shara de Myen hpyen gumshem dap kaw nna nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat ai lam, rocket hte gap gasat ai lam ni mung na chye lu ai. Masat 9 dap ba makawp maga ginra kata KIA Mahaha hpyen hpung mi January 23 ya shani, Namjang, Awnglen, Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 76 dap ni hpe sa gasat ai lam nga ai re. January 22 ya shana daw hta mung, Waimaw Shinyawng Ping kaw gik jahkrat ai Shwimin Pyithu Sit gik hpe KIA hpung ni kawn shang gasat ai hkawn, lahkawng maga gasat gala majan byin ai majaw, Shinyawng Ping hte makau grup yin na ginra masha ni gaw ya ten hpyen koi yen ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Hpalum Yang hpyen yen lapran tsang jawng hta, February praw 5 ya rawt malan nhtoi masat hpe hkap tau ai hku nna, ginsup lamang galaw ai lam chye lu ai. Ya na zawn, jawng ma ni hpe woi ginsup ai gaw, du wa na February praw 5 ya rawt malan nhtoi masat hpe hkap tau ai hku nna, jawng ma ni a myit rawt masing hku mung rai, jawng ma ni hpe gaw din ginsup ai a tara ni hpe chye na hkan sa wa lu na matu mung rai, ma ni a lapran hta shada da kanawn mazum lam hta grau na masan sa wa na hte, jawng a shamu shamawt lam mung re nga nna, jawng amu madu Sara Num Mang Shang Chang Wang ya na zawn tsun ai. Da lam gaw n hpur nga ai, du wa na ndai rawt malan poi lamang hpe tau ai mahkyen hku na rai nga ai, dai sha n-ga na, ndai jawng ma ni a myit rawt masing hku mung rai ngu jang she, ndai gaw din ginsup ai shaloi na, gara hku gara hku ngu ai i, dai ma ni shada da kanawn mazum ai, ndai gaw din ginsup ai a tara ni hpe chye hkan nang hkan sa wa na matu hte, jawng a shamu shamawt ai lam langai hku na yaw shada na ginsup ai rai ga ai law. Ginsup ai lam hta kaji daw hte kaba daw hku nna, pang hte pang garan nhtawm ginsup shingjawng ai lam re. Jawng kata ginsup shingjawng lamang hpe January shata 22 ya shani kawn, 30 ya shani du hkra ginsup sa wa na re lam, Sara Num matut tsun ai hpe shi sawk amai tang madun da ai. Mungmyit Sinli Lashu ginra kaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Lashu makau grup yin hkan shanu nga ai mungshawa ni hpe kam mara hkan rim nna san jep ai lam ni galaw nga ai lam mungshawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Jinghpaw hte Hpunnau ta-ang ni hpe madung masat tawn nna, hkan rim nna shanhte a palik dap kaw wa rim sharawng da ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hote hte dum nta hkan du hkra shang rim ai lam galaw nga ai hte, seng ang ai masha kaba ni hte sa jahkrup nna shanhte hpyi ai gumhpraw amawng hte bai shaw la shangun ai lam ni galaw nga ai re. Mawdaw gau sha ai Jinghpaw mawdaw la ni hpe du hkra rim nna, shanhte hpyi ai hte gumhpraw jaw lu yang bai dat ya ai lam ni galaw nga ai nga nna, mungshawa langai gaw, anhte a manang langai mi hpe mung, Myen hpyen la ni rim mat wa nna, 13 ya na hkra, shanhte a hkyuk kaw wa sharawng da nna, gumhpraw jaw yang bai lawt wa lu ai, lai wa lai sa galaw ai mungshawa ni hpe mung hkap jahkring nna, gumhpraw hpyi nna, tinang kaw lawm ai hte jaw da yang she, bai lai shangun ai nga nna tsun ai re. Myen hpyen dap ni hku nna rim mat wa ai mungshawa ni kaw na mara nga ai ngu shanhte maram lu ai mungshawa ni hpe gaw hpyen dap de woi mat ai lam, nkau hpe gaw palik dap kaw wa sharawng da ai lam hte, nkau gaw gumhpraw jaw nna bai lawt wa sai rai tim, palik dap kaw naw rim hkrum da ai ni mung, grai law naw nga ai lam Zaiwa Sumi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.